Ababazali batyhola ngelithi beve kumaqonga onxibelelwano ngezi zityholo bothukile kukuva ukuba ibhodi elawula isikolo kunye nootitshala oko besazi ngezi zityholo minyaka le. Kucacile into yoba kudala le abuser inepower yokuabuser abantwana. Yintoni le nto ifihlwayo? Isethuse kakhulu into abangabana ngoku kuthi utishala uze wamithisa umntana wesikolo. Umbutho wamalungelo abantwana ikhula Community Development Trust ufuna banike uphumaphele abatitshala ukuba bafunyenwe malingaxoxwa ityala ingekafiki imini yokuxoxa kuba abantu xa bewazi lo mthetho bafuna ukugxotha umuntu engekagqiba uxoxa kuba kaloku wonke umuntu u-innocent until proven guilty. Isebe lemfundo liquba uphando lwangaphakathi. Abo babekelwe bucala inqununu yesikolo kwakunye nomnye ongumfundisi-ntsapho tyholo ke ezisa-investigathwayo kwangoku bazivisa mnandi abantwaneni besikolo and singatsho into yoba amagosa department azawuthi asivizithele esasikolo. Akukho tyala lalwaphulomthetho lithe lavulwa emapoliseni ngakwabatishala ababini. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude eDutywa.